Kasala don burst, no be small. Hey, Very Dark Man and Iyabo Ojo fuel dem, e don dey enter another stage, my people. Make una come close o, come hear this story wey I get for una. Hey, Iyabo Ojo don vex Very Dark Man o. As Very Dark Man angrily don come out o, don dey warn Iyabo Ojo say make him bring the evidence o, when him call him name dey accuse am of everything wey Iyabo say him dey accuse am of, make him bring the evidence of the video. Unless like this, the calamity wey go dey on top him head, say no be only am go collect o, say everybody for him family go collect, even boyfriend. So hey, hey, enjoy, no be small. I know say the ongoing feud between Very Dark Man and Iyabo Ojo, na something wey no dey like say e go end anytime soon, because e don dey go on for months. As we dey see things like this, things dey get hotter than for the thing to reduce. The thing, e don hot well well o. As Very Dark Man don threaten say all of them, even Iyabo o, both him husband o, if him get one, or boyfriends or anything, him children, say all of them go collect from him hand if Iyabo Ojo no provide the evidence o wey him tell am to provide. So my people, I know say una no like miss out for the full koko wey I get for una, because this one e hot well well. I just wan go on a short break o. Make una no go anywhere, make una relax. But I come back to come give una the full gist. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back. Hey, wonder shall never end. Like this, online just dey hot o, between Very Dark Man and Iyabo Ojo. My people, una know say recently, Iyabo Ojo be come out, come dey accuse Very Dark Man. Say Very Dark Man insult am. Say Very Dark Man don dey insult am for a while now. Say even Very Dark Man go to the extent o, of accusing her of collecting, is it up to 65 million naira from Mohbad case? Hey, no be small thing. Na him come say him go pursue this case o, enter court. Say Very Dark Man, him go make sure say they arrest Very Dark Man. Now, Very Dark Man o, after he don yab Iyabo Ojo finish, na him come come out now, come give this thing o, condition to Iyabo Ojo. Talk say Iyabo Ojo, say if him bring out evidence o, where him dey insult am, where him call him name, Iyabo Ojo, you do this thing, Iyabo Ojo, you do this thing. Say if him bring out evidence o of all these things, say him himself, he go apologize to Iyabo Ojo. No be small kasala, no be small thing wey don happen online. Iyabo Ojo come dey even dey bring out videos, dey bring out videos, but none of the videos o wey apply say Very Dark Man actually call him name. So Very Dark Man come dey talk say, I think he don give am time. Talk say make him bring out evidence o, make him bring out video, say him go apologize to am. Omo, no be small thing o. Na Iyabo Ojo come go do video wey him come dey insult Very Dark Man mama join. No be small thing. He come dey talk say Very Dark Man mama o, no train am, no do a good job o in training Very Dark Man at all. Say if he even see Very Dark Man mama for road sef, if he wounds her slap, omo, na that one o wey ring like bell for Very Dark Man ear. Very Dark Man don come out now, come vex, come call out Iyabo Ojo, come dey tell am say as him give am chance, him give am conditions, make him bring out videos wey he dey insult am, wey him call him name dey insult am. No, still then he no get any evidence or he no get any videos. Say he just dey give am time. He come even follow dey call out on this, you know, Iyabo fans, so no be small thing. Come dey call Iyabo fans, say make dem help Iyabo gather all this evidence, wey dem bring out the videos, unless he give them a period of time, unless everybody go collect, both Iyabo Ojo, both the husband o, whether husband or boyfriend o, hey, or son or daughter, say everybody for the family go really collect o, because of Iyabo Ojo. Hey, my people, this one that e don touch family members o. But Iyabo Ojo be don come out, come dey. Na you wey still dey shout for Very Dark Man. Dey quarry am say Very Dark Man no get respect. Say he no know, say if say you born early, if you don born person like Very Dark Man, still there, na still you get mind go dey insult mama like you, like you another person mama. Wey you know say if person insult your pikin mama, that's you, you go vex. Na you still go dey insult Very Dark Man mama. Say if you even see am for road, you fit slap am. You can imagine that kind of comment. Omo, na this one o, wey don ring Very Dark Man ear. Very Dark Man no fit take am anymore because Iyabo Ojo don too insult him mama. Na him come give am time o. To say if he no provide more evidence within this period of time wey him give am, say wetin he go do am, like the things wey im go reveal about am, both im husband, both im this thing, then na im boyfriend o, or children. So all of them go collect well well. And my people, no be small thing wey im talk o. Im say, and na truth o wey im go talk all truth, say because im know say im no dey lie. Im go talk the real truth and the fact. Say im just dey give am time o, make im rush go do am. This one, if im no do am, im go collect. My people, fire dey online as I dey talk to una like this. You see this Very Dark Man and Iyabo issue, my people, e dey like something wey you no go fit separate o, or something wey person like this no go fit end at all, at all. If you even chook mouth inside, you go collect your own, no be small. You no see Paulo, Paulo, the lover of this thing of Iyabo Ojo, he don collect him own o. Na so Very Dark Man dey also attack am join. They even dey call am grandpa. He don collect him own join. As I dey talk like this now, Paulo and Very Dark Man, they get better issue, no be small. So if you chook mouth for this their case, you go collect am. So na both of them now wey just like say na them wey don get social media like this o, because their issue just dey hot one by one, no be small thing. Na im don tell Iyabo Ojo. Since Iyabo Ojo dey talk say Very Dark Man don really insult am online, don really call im name, accuse am of things wey e no do. Na im this Very Dark Man don tell am, "Aya, bring out the evidence." Make say make im bring out evidence where im talk, "Iyabo Ojo, you do this one. Iyabo Ojo, you collected 65 million naira from Mohbad. Iyabo Ojo." So make im bring out the evidence, like a video, say im do this one. Say im go make sure say im apologize to am. Say im go apologize to am o for everything o wey im don do to am. So make im bring out the evidence. Still there, we never still see any evidence till now. Now im don come give am period of time o. So if that thing no happen, my people, we go dey wait for gbas gbos, continuous gbas gbos o, wey go dey happen online, because online go hot o, online no go fit contain these two o at all, at all. Since e don reach the extent o of insulting somebody's parents o, when you know say you no go like am if person do am to you. I no support the issue of Iyabo Ojo insulting Very Dark Man mother. Wetin Very Dark Man mother just get to do inside this case at all? You dey get issue with person, then you go carry im mama join for the thing, dey insult im mama. Say even to the extent say if you see im mama for road, you fit slap am. It's the audacity for me, like, seriously, Iyabo Ojo fail for that one. No, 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 no. As a matured woman, as a mother itself, she no even suppose reach that level or go to that level. E dey get issue with person wey you senior well well, wey even you reach to mother like this. No be both of una suppose to dey conquer that one. Things you know say you no dey guilty of any of them. Then why all these videos coming out, videos that is dey insult yourself, dey downgrade yourself? E no nice at all. Now see Very Dark Man now don really vex o, because you insult a mama. Why you go insult person mama? Na that one now wey don pain am o, wey don talk say im go make sure say im bring all of them down. Im go make sure say im go touch all of them. So many people go dey wait o, because this online, e no go contain both of them at all. I mean, una trust me o, to dey give una the update of this matter step by step. Because this one like this, e no look like something wey go end anytime soon. E just like say the battle line o have actually been drawn. So my people, if una get wetin to talk concerning this case wey I bring for una domot, so una go straight to the comment section o, make una drop am there, because this one e choke well well. Una thank you for all the support wey una don dey support my page, na tuale for that one. And if you never subscribe, make una hit the subscribe button o, so una go dey notified o anytime o I drop hot cocoa like this one. And also like and share o, so your families and friends go also know wetin dey happen online, my people. So we don come to the end of this segment for today. Hope say una like am well well.